Ketiaba toh moi laga mon te ekla ase koile toh moi mori jaile bi aram pabo. Etu dunia chari kena morile bi etu hi gaon mongso aram hobo. Eku bhabna bi nathakibo. Hoile bi apni khan sob jane ase, choto bacha etu ama pura zinda thaki thaki kena suku pura sai kena morom nokuri kena chari kena jai jaise. Kiman bi pap kuri kena thakile bi etu bemar pura toh moi moribole mon nai. Moi bi Isor logote wapas ghurai ahibole mon ase na. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji apni khan para thumbnail te sai kena already jani ase ki dikhi thaka laga brother ekta, brother Hitoshi, moi tai laga ghor te buhi na ase. Yate tai laga chokra ase, 4 years bacha ase. To actually etu kahani tu enika ase ki tai laga opor te bishi manu para modot kurina aha laga ase, moikhan sob jani ase. Aru recently bi modot kurina ase, hoile bi tai laga problems tu cancer ase, etu nari dangor wala te cancer ase koina etu proof kurina tai etia treatment karne 3 lakhs nisna tu tai laga treatment karne lagi ase, operation karne koina tai bishi mon dukh para moi ke 1-2 hapta age para tai kandi kandi na phone kuri ase. To koa nisna tai laga bimar, tai laga condition to apna sob dikhi na ase, jani ase. Aro etia yate bacha tai jun hi yate ghor te thaki ase. Etu bi bhara ghor ase koa ase. To tai laga opor te bishi manu, ghor manu para hoile bi, ghor manu asol ama baba to nai koa ase, hoile bi kun kun osor manu khan ase, etu khan para bishi modot kurise, aro Naga manu khan para bishi tai ke help kurina ase. To hoile bi koa nisna etia tai laga bimar cancer to moikhan sob jani ase ki joldi bhal hua laga nohoi. To etia tai laga opor te bishi modot ekta lagi ase, aro maiki to nai koina moikhan para jani ase. To malik para koa hisab te maiki bi enika bacha tai jun takhan dukh pai thaka time te khabole bindibole dukh, buhibole dukh, enika thaka para chari na jaise koa laga moikhan etu laga khobor bi huni ase aro enika huni pai ase. To tai laga baba to kole bacha time para tai nishina thaka time para he tai laga baba to murise naki enika koi ase aro ama to nai. Ena la condition te ase. Hoile bi aji etu khan la opor te bishi kobole nohoi, hoile bi bimar tai la opor te kobole ase etu para. Brother, apni bhai koi dibi, modot dia to kole takhan bhai modot dibole ase. Kun para sai ase etu khan. To apni laga bimar to kinika ase, aro apni laga gao to kinika ase, aro apni laga bhabna ki ase, apni share kurle bhal hobo naki? First Isor ke thanks di ase. Aro moi enika dukh pai kena sir ke matia time te ahi dia karne tai ke bi bishi thanks di ase moi. Aro moi etia moi laga dukh sukh olop share kuribole tai toh, ami toh cancer bemar ase, moi laga bemar toh. Etu nari dangor la etu moi cancer hoi kena ase. Toh moi etu bemar toh chokra time para he bemar thakishe hoile bi ekbar toh operation hoi kena moi bhal hoishe. Hoile bi aro moi shadi hua piche te maiki loi kena etu piche te he bemar toh aro ulai laga ase etu. Toh etu ula toh moi 2023, 2023 enika para shuru hoi jaise moi la bemar na. Toh aji tak bi enika etu shuru hua toh moi bhal hobole napari kena enika ahi ase. Toh moi etu bishi dukh ekta mana ase. Moi bacha time para baba ama nai, aro ghor manu modot kuribole manu bi nai, aro moi la kokai bhai bhoni bi nai, khali bhai ekjon, moi jun ekla ase. Toh tai bi family ase, hajira kuri kena khai. Toh tai bi moi ke sabole napare. Hajira kuri kena toh ki kuribo na, lakh lakh laga kotha ase. Toh etu khan bemar toh 100, 200, 1-2 hajar laga kotha nohoi. Toh tai bi moi ke morom thakile bi napare. Aro enika hoi kena moi jun ekla ase. Toh etu opor te moi enika bemar hoi kena ghor te dukh sukh aro bishi sal pura enika dukh ahi ja toh, aro maiki pura bi moi laga bacha aro moi jun ke dukh pura sabole napari kena moi jun ekla ke chari kena jai jaise maiki pura bi. Toh maiki pura enika chari kena ja piche te aro moi bemar toh aro bishi bishi aste aste aro sabole ghor te baba ama ghor manu kun bi nathaka opor te maiki pura enika chari dise. Toh ghor te bhat banai kena khilabole manu bi nathaki hoi jaise. Bacha moi jun bishi kandi kandi kena etu 3 sal enika ahi ase. Toh moi ja sal te bishi manu ke modot mangi kena takhan duijon tinjon ke modot mangi kena moi treatment tu Guwahati te jaise de. Etu Dimapur para bemar dhoribo naparo jaise moi ke. Alag alag ki ki sob kuri saise hoile bi etu Guwahati bahar te jabi koa para moi khan bi Guwahati jai kena manu ke modot mangi kena jaise. To Isor morom para etu kun tu moi ke modot kurise, brother Naga Modot Vlog sob manu para jane ase aro sob manu hi jane. Tai nijor para hi modot kuri kena aro tai para hi moi ke lui kena treatment bi tai para lui jaise. To tai lui jai kena tate para bemar tu dhoribo parise Guwahati para, moi cancer ase, stage 3 cancer. To enika hoi kena pet para spray kuri kena ase. Etu karne etu operation direct kuribo naparibo, doctor khan para enika koise. Moi tu operation kuri lobo koise hoile bi doctor khan para tu etu chemo dali thakibo aro operation tu last te kuribo koina koa para hi moi khan tu biswas thakise Isor ke. Moi khan tu baba ama nai aro modot kuribole manu bi nai. Etu bi Isor apni para rasta khuli kena manu para modot kura laga ase, manu morom kura laga ase. Etu poisa para hi dawai kha time te, etu chemo dala time te bhal kuri dibi koi kena bishi pray tu kuri thakise hoile bi Isor laga etu icha thakia nai, etu tai laga din thakia nai niki. Etu ami tu iman koshish kurise, moi dawai kha time te bhal hobole hoile bi bhal kuribo para nai. To itya doctor khan para koi ase moi ke etu tumor thakia bhitor te etu dawai ekla para tu chemo para tu harabole naparibo. Itya tu hoise etu chemo stop kuribi aro operation hi kuri lobi enika koi ase. Hoile bi etu bi Nagaland te tu naparibo. Nagaland napari kena Guwahati na bahar te kote kote jaile bahar te jai kena kuribi koi ase. To etu time te moi poisa tu sal pura chemo dali dali kena Guwahati para treatment lui kena aha tu manu modot kura enika tu pura khotom hoi jaise. To moi etu kotha huni kena bishi mon dukh lagi kena itya moi kon ke bi kobole napare hoi jaise. Alag rasta eku nai. Baba ama thaki kena, baba ama ke kobo koile etu rasta bi nohoi aro ghor manu bi nai. Bacha moi jun ekla ase, moi bi maiki para moi jun chari kena jaile bi ami bi bacha ke chari kena etu bemar para tu moribole mon nai moi bi. Isor para din nopuncha tak tu moi bi etu bemar para tu bhal hobole mon. Ek din hoile bi moi bi khushi para Isor la naam te hi etu dunia te choto moto ekta hoile bi Isor kam kuribo, moi bi bhal hoise koile. Enika bhabna kuri kena moi bi itya bacha ke bi sabole manu bi nai hoile bi moi Isor ke moi bi pray kuri thake, Isor apni moi ke bhal kuri dise koile moi ek din tu moi bi etu bacha lui kena apni laga choto moto kam ekta hoile bi kuribo, apna naam dangor kuribo koina etu moi bi Isor logote promise kuri kena prarthana kuri ase hoile bi etu dunia te tu rasta ki ki rasta sob te hoile bi poisa nathakile eku kuribo napare. To aji moi tu moi la bemar tu etu dunia te phale tu poisa laga kam ulai jaise. To Isor ke bi moi pray kuri ase hoile bi enika poisa jabo koa tu moi bishi mon dukh hoi kena aro bi etu poila first te modot kura dada khan ke moi help mangise. Apni khan jana ase hoile bi help manga tu moi ke financially tu bhal para eni pa nai. Etu karne tu etu ekla aro lui kena 50, 60,000 para tu moi lui kena jabo napare. Doctor manu para tu 2, 3 lakhs tu ready jabo enka koi ase tu. Moi tu etu ekla para tu lui kena kinka bi jabo napare. Etu bi Dimapur te nohoi kena bahar jabole ase tu. Aji moi bishi sorom bi ase, manu ke bishi bar modot mangi kena ahi jaise. Aro bishi bar bar moi la video banai kena bi moi bi manu ke bi sorom ase, kile koile tu ek bar dui bar nohoi kena dui tin bar enika ahi ase tu. Hoile bi ami nishina baba ama nathakia, ghor manu nathakia, khokai bhai buni khun bi nathakia manu tu kun ke kobo na? Upai nai. Apni khan maaf kuri dibi, kiman jon Naga manu sai ase, moi ke maaf kuri dibi. Ami enika bar bar eni video banai kena modot manga ase koi kena moi ke biya napai dibi. Moi tu kun ke bi kobole nathakia para hi moi bi bachibole mon na. Etu bemar para tu moi misa misi moi kiman bi pap kuri kena thakile bi etu bemar para tu moi moribole mon nai. Moi bi Isor logote wapas ghurai ahibole mon ase na. Etu bemar bhal hobole. Etu karne morom para moi aji apni khan ke kobole mon thake tu, Naga manu kiman jon sai ase, please para, aji moi operation karne enka modop lage para apni khan logote sorom nakhai kena ahi ase. Sir laga etu channel te kiman jon sai ase, please para, Naga manu khan ekjon ekjon ke video share kuri dibi. Apni khan poila kinka modop kuri kena aise etu nishina. Aji bi last ek bar morom kuri kena ami laga etu operation kuribole karne moi poisa lagi thake to apni khan modop kuribole paribo koi kena moi bishes ekta dangor kuri kena etu sir la channel te modop mangibole ahi ase. Etu karne please para moi la video tu alag alag community ke share kuri dibi, group alag alag te share kuri dibi, please. Aro enka kuri kena moi ke ek bar modop kuri dibi koi kena request kuri ase. Aro bi etu ekla nohoi kena pray te sobse dangor ase, pray tu sobse dangor ase. First apni khan kiman jon sai ase moi karne pray ke modop kuri dibi. Etu achanak hoile bi Isor para bhal kuri dibole, healing kuri dibole karne moi ke, moi enika dukh pai kena bishi der hoise. Moi bi etia tu dunia te mongso te ase, 2-3 sal enika aha tu bishi dukh pai. Ketiaba tu moi laga mon te ekla ase koile tu moi mori jaile bi aram pabo. Etu dunia chari kena morile bi etu hi gaon mongso aram hobo. Eku bhabna bi nathakibo. Hoile bi apni khan sob jane ase, choto bacha etu ama pura zinda thaki thaki kena suku pura sai kena morom nokuri kena chari kena jai jaise. Etu dangor hoise koile etu bi ekta kotha hoile moi enika time te moi ami laga Isor para bless kuri dia etu ekta bhal etu dunia te chari kena jabole mon nai moi bi. Etu karne please para morom para kiman jon sai ase ami aji sorom nakhai kena apni khan laga usor te ahi ase. Please video share kuri dibi aro moi ke pray de aro poisa taka hoile bi ki pare etu side para moi ke aji please modop kuri dibi koi kena moi sob ke request kuri ase. Thank you. Tai para sob koi dishe, tai dukh pa laga. To manu laga life to ek din dui din bimar hoile bi ami khan bishi mon dukh pai jai na. To tai to bole 2-3 years ase, to bishi mon dukh ekta heavy thakibo. Hoile bi bhal kuribole Isor laga kam ase, ami khan laga kam ase, ami khan para ki pare to moikhan laga side para enika mili kena kuri dile bishi blessing ekta hobo, aro healing dibole to Isor laga kam ase, etu para moikhan laga kam ki ase, eman pratna bi tai la opor te rukhi na yad kuri dibi, dur te thakile bi ajikali through online para hoile bi, na dikha jaga para pratna kuri dile bi, tai ke bishi modot pabo. Aro 1 taka ase, 2 taka ase, mon te enika bhabna nohoi na, tai la opor te hali di chole to, tai la opor te bishi dangor modot ekta pabole ase de. Aro etu colony to koile, etu Dimapur laga ase, Burma Camp, etu Samsa na, Samsa colony tate ase de. To apna visit bi kuribo pare, tai laga opor te through prayer ekta hoile bi rakhi dibole. Enika mon chutu thaka time te, etu ghor moi apna bi dekhai dibo, tai kina boise dukan na, etu para tai laga kotha khan sob huni kena apna buji paise na bhabna kuri ase, koa nishina manu laga life te ketiaba to lonely bi feel hoi jai, aro tai to eni bi ama baba nai, aro ghor manu enika tai ke support dibole enika nathakia la dikhi pai ase. Etu para etia to moikhan ni kun dukh ase, etu khan moikhan ni aro apna ni ama baba ekta kokai bhai khan ase, kun Isor ke jane, kun manu ke modot kore, etu khan ni kokai bhai ase de. Etu para apna khan opor te etu janai di ase, moi etu ghor khan apna khan ke olop dekhai dibo, tai kina bohi ase, tai la kitchen khan olop apna khan ke dekhai na etu chari bole ase. Apna khan etu video last tak sai end kuribi, aro kiman manu modot kuribole ase, Isor he apna khan ke bless kuribo, aro para tak video share kuribi, apna status ekta te dala para tai la family bacha tai jun karne bishi modot ekta pabole ase de. Etu karne apna sob opor te etu bacha ke sai kena bi morom kuribi, aro tai la opor te bi sai kena bi morom kuri dibi koina moi la side para bi etu request kuri di ase. Thank you and God bless you. To brother, etu se boa to yate ase de. Etu Burma Camp para ghusibo. Samsa colony na. To yate ghusi bole na, tai la ghor yate ase. Ephale bi enika rasta thakibo, aro thik yate bamboo ghas la niche te na. To sob to bhara ghor ase koa ase. To tai yate ekta room loina na, tai la room te yate bohi ase. Manu yate bohi ase de. Ghor te ase. Aro tai la kitchen khan tu enika rakhi na ase de. Etia tu Isor morom para tai laga yate ghor sor bhai para he enika kha lua khan chutu mutu na banai na khilai ase koise. Tai la condition eneka ase. Kapra khan bi nai tai khan la, ghor bi eneka halat te ase. Aro koi, painkiller tu kot ase, dawai tu? Tai bishi bhag etu khai kena he aram pai ase koise. Aro latrine khan pura ki koi kena, etu khan eneka rakhi kena. Din te ketiaba tu tinta bi khai di koise tai painkiller khan aram pabole. Thik ase.